ngasi class 10 parikya gi MIL subject ki question paper leak oire desam Board of Secondary Education Manipur na lauba hojik sathariba class 10 gi ngasi MIL subject ki question leak oire masida oza khara chenabagi achauba mami tare haina lamdam asigi mahairoi loop ama oireba desam amadi AIMS ki maikaidagi claim tawrakli ngasi Kwakaitil leiba Desamgi Maya Lusangda Pangtokiba Desam amadi AIMS ki apunba pawgi mifam amada Desamgi Secretary General Laisangthem Lamyan mana phongdokkibada numit kharani gi mamangda council loba class 11 gi exam da paksana question leak oibagi wathok leiringai cherak asida nauna amuk bosem loba class 10 gi MIL subject ki question paper asi parikya hogodoba pungkai khara walingai dagi question paper adu social media da saithoropagi chapchaba kudam sangdam Desam amadi AIMS ki khutta leire Scam asida masagi oijaba thiba masagi mathodang masak khangjadaba oza kaya ama generamgani haibagi chawba thajaba lei maram aduna mari lenaba department na athuba matamda inquiry ama tawduna mara leiba miyoi singi mathakta matik chawa ain gi cherak pibi yu haina su phongdokhi